Ӱс чолдағы ортымах школазар Асхыс аймааның иң кӱстіг хакас тілі ӱгретчілері чыылысханнар. Мында «Профессияда иң артыхтары» марығның муниципальнай чардығы иртче. Пӱӱн устарын олған садтарында тоғынчатхан воспитательлер паза пасталығ класстар ӱгретчілері кӧзідерлер. Тиктең нимес, марығны Тӧӧ чирінде иртірерге чарадығ алылған. Тӧӧ чирінең кӧп ӱгретчі сыхханнар, кем араласхан пістің Россия синінде. Аннаңар и чиңісчі полғаннар, ондағы призёрлар полғаннар. Аннаңар сағынчабыс, пу чирдең ӱгренерге кирек. Пу чир позы мағат тіл пілче и пасхазын ӱгретче. Аннаңар сағынчам, ӱгренерге кирек пеер килерге. Пастағы номинация — класста нимес тоғыс. Чоғархы Асхыстаң килген Елена Окунева іҷедеңер чоох пастапча. Пу наада ла 8 март полған, ипчілернің ӱлӱкӱні. Аннаңар чир ӱстӱнде иң аарлығ кізіні, іҷені, адабин хайди полар? Олғаннар иң чылығ сӧстернең іҷелерін адапчалар, ағаа хынызын читірчелер. Прай киректерде полызардаңар чоох апарчалар. Полған на кізее іҷе кирек, нинҷе дее час полза піске, іҷе полза піске мағат, я, ол піске хынызын читірче, парсапча піске. Аннаңар мин сағынчам, олғаннарға аны пілерге кирек, парсирға кирек, хайраллирға паза хынарға іҷелеріне. Лина Какова Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгретчізі. Класста нимес тоғысты ол чыл пазына чарытхан. Хакас чоны наа чыл удурлапчатханын ӱгренҷілерге сомнар пастыра чоохтап-кӧзідіп читірген. Олғаннарның хайиин чаламалар палғир кибір тартхан. Кӧңнілеріне тың кірген. «Основы религиозных культур» предмет пістің пар. Пістің анда пар тема «Праздники народов России». Пістің ікі темаға чарыдылча. Пір темазын піс прай, ну, хайдағ Россияда, я, пістің ӱлӱкӱннер иртірчелер, и пір урок специально алыбысчабыс по хакас, чтоб ӱлӱкӱннерін пілген ӱчӱн. Чыл пазына ох чарыдылған Ис пилтіріндегі школаның ӱгретчізі Альбина Такаякованың тоғызы. Че ол аны саңай пасха оңдайнаң апарған. 22 мартта хаҷан кӱн харбыл теңес парза, аннаңар 22 мартта піс чыл пазы таныхтапчабыс, олғаннар. Олғаннар ӱлӱкӱнде аалҷы полбааннар. Олар аның иң ӧткен араласчылары. Прай нимені постары иткеннер, кӱнге пазырғаннар, от азырааннар, чабал нимелердең, хара кӱстердең постарын паза пасхаларын арығлааннар. Ол кирекке ӧнетін от тамылған. Ідӧк чапсых полған аймах ӧңніг чаламаларны палғирға. Иң пастап ӱгретчі хайдағ ӧң ниме таныхтапчатханын чоохтаан. Вот пу кӧк ноған ӧң, олғаннар, таныхтапча чир-чайаанны. Ӱгренҷілер чарых сағыснаң паза таңдағы кӱнге ізеністең, киртістең чаламалар палғааннар. Ӱлӱкӱн кӧгліг сарыннарнаң, теелбектернең тоозылған. Урок мағаа най хынығ, пістің урок проводила Альбина Михайловна. Ол пасха школаның, но ол андағ мағат учитель, а мин пілчем, хайдағ мағат чыл пазы. Мин тоже ам хынчам андағ поларға, как Альбина Михайловна Такаякова. Палалар ам кӧріп алыңар, пу ниме мероприятиенің соонда олар уже пілчелер, я, хайдағ ӱлӱкӱн, хайди аны иртірерге, олар уже мағат пілчелер. И ниме піди чоохтаза, учитель піди просто чоохтанған полза, я, олар, может, ундут салыпчатыр. А так постары олар прай иткеннер, пос холдаң, а олар ам ундутпастар. 2024 чылда Асхыс аймааның иң артых хакас тілі ӱгретчізі полыбысты Ис пилтіріндегі аалдағы школаның пасталығ класстар ӱгретчізі Альбина Такаякова. Амды ол республика синіндегі марығда узун пілізін кӧзідер. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.